Guys, rujak dulu, guys. Nih. Bentar. Abangku amèn dâ' bhârengnga. Ini kira ke grup nih. Nih, guys. Terus? Minyak, guys. Enak ini, guys. Asemnya nyelkit. Enak terus. Kurang kelok nih. Nih asem nih, asem, guys. Bânnya' ghi' lebbi, ya. Wah, penuh, ini beda. Ya. Tuh. Kebayanya Madan. Cengeler. Anu, coba bikin dia. Ah, ini. Cengeler. Cengeler, guys. Nah. Kacapok bân orèng, nambi anu. Ini masih fokus ke bawah dikit. Tahu? Ini mulai ngiler ke bawah bika, ya. Iya, guys. Biar na'-kana' aku sih perlu ngerem link, gue. Kan kalau napa nih, grup, pas buat mangkan embian. Ngerocok neng SD. Pedes, kan? Ah, kok tak ada lepas tuh, guys. Kè Basit ta' maksud, ah, Kè Basit. Kè Pipit ta' maksud orang. Lop. Orang gelap udah makan. Lo, lo, lo. Timun. Ini yang nggak tidak pedas, guys. Lain, guys. Kita kok aja, kita kok aja B, guys. Nah, iya. Ini anti cabe, guys. Nih, guys. Masya Allah, enak nih, guys. Jumat libur, masuk dah. Libur. Masuk. Masuk. Cuti bersama. Cuti masuk. Wah, dinas itu, dari dinas pendidikan. Kadang bâdâ sinten, kadang. Ada tanya kan dia, enggak kayak kembali. Mon kan cekok libur, Cen. Libur 1:30. Hah? Libur, jangan, Cen. Jumat. Ini, guys, Masya Allah. Katanya kan dia tak tahu. SDN gini kayak gini. Ca'na Pipit terus masuk ya SMP kelas 3. Libur. Hah? SMP kelas 3 terus masuk ya, Bang. Kenapa? Timun. Ca'na Pipit, Kemis Jumat. Wah. Di pokok. Masuk Kemis. SMP. Belum, nah. Anu, rok kaprah, nah. Tahu nih, ngucap ke makamen. Belum aja makan jadwal dinas. Tidak. Bicara jangan kiai dinas libur. Laju seton, nah. Nah. Mele dinas formal, formal. Mon la nyalap, nyalap laju sekalian aja. Heeh. Lah, libur laju. Baru laju ngoca'. Ah, banjir usul kemarin aku sing ngoca'. Yo, bakal salah, ya. Kayak mon Jumat, Om. Makanya kok ngoca' libur, tak tahu, dia sendiri lah, cuy, dapok lorana, kora. Esep lah. Mon noro' Kemenag, minta libur, gi. Kan, padâ libur, gi. Mon kan, kalau ngoca' libur, tahun ini. Mereka minta bit sekali, berkegiatan, pas lo. Mon Jumat, kan, harus ate sing ngatur lah, cuy. Bini kan, weh. Aduh, lomba apaan bânnya' sè tadâ'. Hampir habis, guys, sambelnya, guys. Iya, guys. Wih, lagi lek odo. Sè diburu, Kak? Ambu. Lah. Ambu. Bentar dulu, guys. Sama tadâ', guys. Nih, guys. Wah, cabenya nih. Wuh. Siap. Biar menyala.